ГӀалгӀай меттала дешаш яха акци ма йий вайна махара. Укх гӀалгӀай метта, литература хетаяь деношка дӀахьош массанахьа. Иштта тха библиотека а цу акце дакъа лоацаш. Кадзоева Ӏайшат. ГӀалгӀай метта яздар. ГӀалгӀай метта яздар, гӀалаш тӀох йоттар, пупа хенаш дардар зовнеча догарца. Кхера тӀа ост увтташ, цу тӀа сурташ деш, малхо мерцача хьажа тӀа хьоцара тӀадамаш увтташ. Болата шалта санна ший къаьга болаш, лоаман шакъа санна ший цӀена болаш, лоаладаь гомачу детта цӀийдаь аьчка санна ба гӀалгӀай мотт. Сий долча вай наха дикан а, вон а накъабувлаш, эздийча бӀун яхь йола бӀухой мо мугӀарах увтташ, къаман доазув лорадеш лаьттад дешаш, вайх гӀалгӀай а деш, вай метта дешаш.